mienh mbuo souv jienv baaux, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Aengx baaux nzunc nor, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc hnyouv, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc hnyouv, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv bun mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh norm zouv mbuo zueiz njiec duqv. Mbuo daux gaux fongc horc. O tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv maiv maaih haaix dauh gorngv yie mbuo zuqc kuei, weic zuqc Zaangc Diex Tin-Hungh, meih bun yie mbuo maaih lui-houx zuqv, maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih gong zoux. Yie mbuo m'daaih horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix. Norm ziangh hoc yie mbuo bun nzuonx, Ziouv aac, bun yie mbuo a'hneiv nyei yiem hnyouv bun cuotv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie tov fongc horc. Yie tov fongc horc, yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie duqv zuqc. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn, dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yietc zungv aengx souv jiez sin. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv, gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, dongh ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh, za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Haa^le^lu^yaa, dorh siec Tin-Hungh. Norm coc mbuo aengx souv jienv baaux Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei zorng qaqv. Tin-Hungh zoux Ziouv, Ziouv zoux Ziouv. zueih njiec duqv oc. Haa^le^lu^yaa! Jangx gaax wuov diuh nzung, ndo wuov, ih ndorm nyei qiex haiz gauh mbui deix aengx gauh nqaengc deix jiex daaih wuov nor, jangx mbuo baaux nqa'haav nqaang wuov diuh nzung gengh haiz ndanc taux mbuo nyei hnyouv mingh oc. Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Naaiv se benx mbuo Giduc mienh haih maaih naaiv nyungc orn-lorqc, haih maaih naaiv nyungc hnyouv haih gorngv cuotv daaih. Mv zeiz nor mbuo mv za'gengh maaih orn-lorqc hnyouv yiem gu'nyuoz nor, ga'nyiec mbuo maiv haih gorngv Haa^le^lu^yaa buangv nzuih. Nor longx hnyouv haic dorh nzung guanh tengx jienv mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei lingh wuonh, haih duqv muangx Ging-Sou nyei waac. Wuov norm ga'naaiv zatv, se gorngv maaih ga'naaiv zatv nor tov juix bun oc. Qiemx zuqc longc wuov norm flicker. Ih ndorm nyei zunh doz waac se hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Buo nyungc Ziouv tengx mbuo nyei za'eix. Buo nyungc yie dorh mbuo mangc taux buo nyungc za'eix dongh Tin-Hungh dau mbuo tov nyei waac. Pou-tong mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc tov, mbuo qiemx zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo qiemx zuqc tov, qiemx zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv fai zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor dau mbuo nyei daux gaux waac? Mbuo yiem naaiv Tin-Hungh dau ziex dauh mbuo nyei daux gaux waac. Maaih deix mbuo daux gaux liuz mv lauh buatc. Maaih deix daux gaux liuz haiz lauh gau cingx daaih buatc. Maaih deix daux gaux haiz lauh gau yaac mv gaengh buatc Tin-Hungh dau. Mouz laanh mienh maaih naaiv norm qangx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor buatc fai mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac? Ih hnoi, ih ndorm nyei zunh doz waac yie oix dorh mbuo mangc taux buo nyungc, buo norm fangx zeiv fai buo norm za'eix, dongh Tin-Hungh duqv hinc cuotv taux ninh dau mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei waac, dongh wuov ninh mbuo jouh ninh mbuo tov ninh nyei ziangh hoc maaih camv nyungc za'eix, maaih camv norm qangx, dongh Tin-Hungh dau mbuo baamh mienh tov nyei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv duqv muonc nor, ziangh hoc ndaauv haic. Yie dorh mbuo mangc dongh wuov buo norm nyungc zeiv hnangv, dongh bun mbuo hungh hec nyei jangx, hungh hec nyei zieqv oc. Yie dorh mbuo mangc buo norm nyungc zeiv hnangv. Da'yietv norm nyungc zeiv se Tin-Hungh dau baamh mienh tov nyei fai ninh nyei baeqc fingx tov nyei, se ninh fungx fin-mienh mingh tengx. Dongh mbuo tov nyei, mbuo daux gaux tov nyei, jouh nyei, yietc nyungc Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac se ninh fungx fin-mienh mingh tengx. Ninh fungx fin-mienh mingh njoux. Yaac maaih gouv camv gau, mv baac yie dorh mbuo mangc i diuh gouv, dongh ninh nyei baeqc fingx tov liuz aeqv, Tin-Hungh fungx fin-mienh mingh njoux. Mbuo oix mangc ndo wuov nyei yietc dauh nyei maengc se Bide. Tin-Hungh duqv fungx fin-mienh mingh taux ndiev loh mingh bungx Bide cuotv loh. Yiem Gong-Zoh Sou 12 zaang da'3 mingh taux 19. Jiex mingh yie oix dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh fungx fin-mienh mingh njoux Yu^ndaa wuov fingx mienh. Yu^ndaa wuov fingx mienh mietc aqv. Za'gengh taux ziangh hoc ndo wuov nyei, ninh mbuo gengh haih mietc nzengc aqv. Ndo wuov nyei Atc^si^lie Hungh douc ndo wuov nyei baeng daaih gengh camv gau hnangv nziouv muotc nor mingh weih jienv mietc nzengc ndo wuov Yu^ndaa mv fingx aqv. Mv maaih aqv, mv maaih maengc ziangh aqv. Liuz yiem Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang 35 caux Da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang 21, mbuo haih buatc taux Tin-Hungh fungx fin-mienh mingh tengx Yu^ndaa Mienh, njoux Yu^ndaa Mienh. Da'nyeic norm fangx zeiv yie dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh njoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh mbuo tov nyei waac. Yie dorh mbuo mingh mangc yietc diuh gouv dongh wuov mbuo haiz jiex, mbuo yaac doqc jiex Ging-Sou, mv baac yie dorh mbuo mangc taux nyei gouv se dongh wuov Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ne^go, dongh Tin-Hungh, Yesu, ninh mv fungx fin-mienh mingh, mv baac ninh ganh mingh taux wuov mingh caux jienv yiem. Naaiv benx da'nyeic norm fangx zeiv dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh mbuo jouh mbuo tov nyei. Yietc norm Tin-Hungh fungx fin-mienh mingh tengx, yietc nyungc za'eix. Da'nyeic nyungc za'eix, Yesu ganh mingh caux jienv yiem wuov gu'nyuoz. Liuz da'faam norm za'eix dongh wuov Tin-Hungh nzengc-nzengc longc dau mbuo fai oix bun mbuo buatc, oix bun mbuo hiuv, weic zuqc yiem naaiv nyei mienh maaih camv nyei, ndau wuov maaih baengc hoic jienv mbuo, daux gaux ziex hnyangx nyei, daux gaux ziex hnoi ziex muonz, daux gaux ziex nzunc nyei, deix baengc corc yiem jienv nyei, baengc yaac mv tuix. Hnangv naaic Tin-Hungh mv hnamv yie fai? Tin-Hungh maiv haiz yie nyei daux gaux waac fai? Tin-Hungh mv guaax hnyouv yie fai? Tin-Hungh mv korv-lienh yie fai? Yie dorh mbuo mingh mangc taux Baulo. Baulo ninh maaih nyei baengc, ninh jouh ninh tov Tin-Hungh ziex nzunc, Tin-Hungh mv zorqv cuotv. Tin-Hungh mv zorc ninh longx. Mv baac Tin-Hungh mv zorqv cuotv, Tin-Hungh mv zorc longx, Tin-Hungh maiv hnamv Baulo fai? Tin-Hungh ndau wuov nyei baac baac oix zeix Baulo fai? Maiv zeiz. Naaiv dangh mbuo mangc Ging-Sou taux naaiv, hnamv daaih Baulo buangh nyei jauv gauh doix mbuo ih jaax hnoi mbuo baamh mienh buangh nyei, gauh jaax mbuo ih jaax hnoi jiu-baang mienh buangh nyei. Yie dorh mbuo mangc taux mv deix buo norm za'eix dongh wuov Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac fai Tin-Hungh hinc ninh tengx mbuo, njoux mbuo nyei jauv. O, hnamv daaih mbuo mangc duqv buatc nyei. Nzaangc faix diqv dien nyei mv baac ndau wuov gorngv mbuo mangc mv buatc nor mbuo muangx oc. Gong-Zoh Sou, naaiv yiem Gong-Zoh Sou 12 zaang, da'6 mingh taux da'10. Ging-Sou gorngv, taux Helotv Hungh oix dorh Bide cuotv zinh ndaangc wuov muonz, Bide bueix i dauh baeng nyei mbu'ndongx m'njormh, yaac maaih i diuh hlieqv-limc ndoh jienv ninh. Aengx maaih i dauh baeng zuov jienv loz-gaengh. Hlieqv-limc ndoh jienv, ndoh jienv buoz, ndoh jienv zaux, i bung ga'hlen, zaaix bung, mbiaauc bung maaih baeng zuov jienv. Gaengh ndaangc, loz-gaengh ndaangc yaac maaih baeng zuov jienv. Da'7 yiemc. Liemh zeih maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih njang ziux jienv wuov qongx loh. Fin-mienh mbaix Bide nyei la'nyauv mbuox ninh, Bide aah! Bide, njongh jiez sin daaih maah! Bide nyei buoz wuov deix i diuh limc liemh zeih dangx ndutv nzengc mi'aqv. Da'9 yiemc, Bide gan jienv fin-mienh cuotv loh. Ninh maiv hiuv duqv fin-mienh zoux nyei sic se benx zien sic. Laaic duqv buatc ninh yangh, laaic duqv buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. Da'10, ninh mbuo jiex loh caux baeng nyei da'yietv kang, ninh mbuo maaih camv kang nyei oc. Jiex wuov da'yietv kang liuz, aengx jiex da'nyeic kang. Da'yietv kang baeng yaac maiv mengh maiv baeqc, baeng yaac m'njormh nzengc, baeng yaac maiv nzang. Da'nyeic kang baeng yaac maiv nzang. Aengx jiex taux domh hlieqv-gaengh, dongh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh. Taux wuov gaengh ganh nqoi, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Gan jauv mingh dangh fin-mienh ziang naaic leih nqoi Bide mi'aqv. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc ganh muonc jienv dien. Yiem mv norm qangx, Bide zunh kuv fienx, bungx laangc nyei gorngv Yesu njoux en nyei jauv, gorngv Yesu daic paan nangh nyei jauv. Liuz aeqv, baeqc fingx mienh, ninh mbuo ganh nyei mienh, dorh Bide mingh wuonx jienv loh. Mingh gox ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, zorqv Bide mingh wuonx jienv loh, zorqv limc ndoh jienv buoz, ndoh jienv zaux. Mv daan naaic hnangv, aengx bun baeng zuov nzoih, i bung ga'hlen zuov nzoih, gaengh jiex kang jiex kang jiex yiemc gaengh maaih baeng zuov nzoih nzengc wuov. Baamh mienh nyei za'eix mv haih maaih haaix nyungc haih noic duqv. Baamh mienh nyei za'eix mv haih mingh mv taux aqv. Yiem naaiv da'cietv yiemc mbuo buatc, mv baac Tin-Hungh fungx weic jiu-baang mienh longc qaqv daux gaux. Bide yiem jienv loh nyei ziangh hoc, jiu-baang mienh longc qaqv longc qaqv daux gaux, ga'nyiec nyei mienh longc qaqv longc qaqv daux gaux. Tin-Hungh haiz, Tin-Hungh dau jiu-baang mienh daux gaux nyei waac, fungx fin-mienh mingh. Da'cietv yiemc mbuo buatc, liemh zeih maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih njang ziux jienv wuov qongx loh. Fin-mienh se beiv njang. Fin-mienh mingh haaix yaac maaih njang weic zuqc Tin-Hungh juix nyei fin-mienh mingh naaic dorh njang mingh ziux yiem wuov norm dorngx. Fin-mienh norm ziangh hoc Bide njormh mi'aqv. Yie hnamv daaih ninh mbuo mborqv duqv ninh mun, ninh kouv haic. Ninh bueix jienv wuov ninh za'gengh ndo wuov nyei kouv cuotv mingh aqv, ninh za'naaic njormh, njormh duqv ndo deix. Liuz fin-mienh hnangv nor zoux, fin-mienh mingh taux mingh mbaix Bide nyei la'nyapv, mbaix ninh nyei la'nyapv. Bide aac, Bide, njongc deix nyie daaih. Hnamv daaih fin-mienh heuc Bide mv nzang. Liuz aeqv, fin-mienh haih nqamv nqamv ninh nyei zaux yaac maiv nzang. Fin-mienh mingh taux wuov mingh mbaix ninh la'nyapv. Bide aac, njongc deix nyie daaih. Beiv taux mbuo se gorngv ninh mbuo ndongc naaic nyei zoux doqc zoux hoic mbuo, mborqv mbuo nor, mbuo mv baac gengh kouv haic. Njormh nyei ziangh hoc nor, njormh duqv ndo deix. Bide nyie daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, dongh ndoh Bide nyei buoz wuov deix i diuh limc, corc mv zeiz yietc diuh hnangv, i diuh limc liemh zeih dangx ndutv nzengc. Ninh mbuo ndoh zuiz-mienh nyei limc naaic mv zeiz la'guaih ndo wuov hei nyei limc, za'gengh benx hlo haic, wuonv haic nyei limc. Mbuo maaih qangx buangh nor, se gorngv mienh muoz-doic oix mangc nor, mbuo mingh ndiev maengx saanx wuov, zoux zoux yie mingh faan waac bun mbuo mienh yiem ndiev maengx loh, yiem loh yiem saanx. Ninh mbuo kaux jienv limc naaic gengh mbui nyei, yangh jauv naaic zungv mbui nyei, limc yaac za'gengh wuonv nyei, gengh hoz nyei limc. Mv baac kaux yietc diuh hnangv. Bide yaac corc kaux liuz i diuh. Yiem naaiv mbuo buatc baamh mienh haih buangh zuqc kouv fai nyei jauv zoux bun mbuo ndo wuov nyei m'njormh maiv haih nyie, zoux bun mbuo maaih qangx mbuo haiz mv nzang. Liuz aeqv, Tin-Hungh heuc mbuo, maaih deix heuc yietc nzunc mbuo yaac mv haiz, maaih deix heuc i nzunc mbuo yaac mv haiz. Maaih nzunc baav Tin-Hungh oix zuqc bun fin-mienh daaih za'gengh nqamv mbuo. Mbuo buatc yiem naaiv, Bide duqv fin-mienh mingh taux wuov mingh nqamv ninh nyie daaih. Gaengh, loz-gaengh mv gunv ndongc haaix nyei wuonv, ninh mbuo zoux daaih wuonx zuiz-mienh nyei loz-gaengh naaic mv zeiz hei, za'gengh wuonv haic, za'gengh hoz haic. Yie ganh yaac duqv ndo wuov mingh bieqc camv dauh ndo wuov loz nyei gaengh. Buatc ninh mbuo gaengh naaic za'gengh hoz gau longc hlieqv. Liuz ninh mbuo forv-zeih naaic mv zeiz deix baav forv-zeih faix nyei, nyaah faix nyei, forv-zeih hlo gau, nzuiz bieqc mingh naaic ndaauv gau, oix zuqc ndo wuov nyei longc qaqv nyei joux jiez daaih haih nqoi. Hnangv naaic ninh mbuo nyei gaengh yaac hoz, liuz forv-zeih yaac hlo yaac ndaauv. Mv baac loz-gaengh fin-mienh dorh jienv Bide mingh taux haaix dauh domh gaengh, hlieqv gaengh, hlieqv gaengh ganh nqoi. Hlieqv gaengh maiv gunv forv jienv ndongc haaix wuonv, maaih limc kaux nzoih ndongc haaix wuonv, fin-mienh dorh Bide mingh taux haaix dauh gaengh, wuov dauh gaengh, hlieqv gaengh ganh nqoi. Hnangv wuov mbuo mingh da'laatc wuov, mbuo mingh laanh mingh hei, mingh taux ga'nyiec liuz, ninh mbuo gaengh ganh liemh zeih nqoi daaih bun mbuo bieqc, bun mbuo cuotv nor. Pou-tong limc forv nzoih nzengc. Naaiv hnoi naaiv muonz, fin-mienh dorh Bide cuotv, mingh taux haaix, gaengh nqoi taux wuov, limc ndongc haaix hlo, ndongc haaix wuonv yaac ndoh mv jienv, kaux mv jienv. Naaiv mbuo buatc ndo wuov nyei Bide, ndo wuov fin-mienh duqv mingh njoux ndo wuov nyei Bide cuotv. Fin-mienh aengx mbuox ninh, yiem da'betv yiemc, mbuo aengx mangc taux da'betv yiemc, fin-mienh aengx mbuox ninh, Sai jienv houh hlaang, aengx daapc jienv heh, aengx daapc jienv meih nyei heh. Weic haaix diuc yie dorh naaiv daaih bun mbuo mangc oc? Maaih ziex nzunc naaic, mbuo mv jangx taux zorng-mbenc mbuo ganh. Liuz aeqv, wuov norm ziangh hoc Bide yaac maiv jangx taux zorng-mbenc ninh ganh. Fin-mienh hiuv duqv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, fin-mienh ziouc mbuox ninh. Bide yaac maiv zeiz hnangv nor la'guaih mingh aeqv. Hnamv daaih Bide nziex nyie daaih zungv daaih mv gaengh nzang oc, mou mengh mou baeqc nyei, mv bei mv hiuv duqv haaix nyungc. Fin-mienh oix zuqc aengx mbuox Bide, Bide aah, sai jienv meih nyei houx hlaang, aav dangh nza'heix meih nyei houx haih lunc fai, dangh meih tiux houx ndortv fai oc. Bide aah, sai jienv houx hlaang, aengx daapc jienv meih nyei heh. Dangh ninh mbuo cuotv ga'nyiec maengx nziex maaih dorngx la'hlopv, maaih dorngx dongh wuov haih gaatv ninh nyei zaux, maaih la'bieiv, maaih ziex nyungc dongh wuov hnangv janx waac gorngv maiv safe bun ninh. Fin-mienh hiuv duqv nzengc wuov ndaangc nyei jauv. Fin-mienh mbuox mbuo naaic, nyungc-nyungc fin-mienh mbuox mbuo naaic benx dongh wuov mbuo qiemx zuqc camv jiex, tengx duqv mbuo longx jiex. Liuz Bide ziouc ei jienv zoux. Fin-mienh aengx gorngv, Zorqv meih nyei domh lui buix jienv, gan jienv yie mingh, gan jienv yie mingh aqv. Hnangv naaic, zorqv houx hlaang sai jienv, zorqv heh daapc jienv, liuz baac mv gaengh gaux. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Mv dungx la'kuqv meih nyei domh lui. Dangh mbuo cuotv naaiv ga'nyiec mingh nor, yie leih mingh nor, meih juangv aqv. Gaengh ka'ndau naaic gengh namx haic, juangv haic. Mv dungx la'kuqv meih nyei lui. Zorqv domh lui daaih buix jienv. Bide cingx daaih aengx da'nqaang mingh zorqv ninh domh lui daaih zuqv jienv buix jienv. Da'9 yiemc mbuo buatc, Bide gan jienv fin-mienh cuotv loh. Ninh maiv hiuv duqv fin-mienh zoux nyei se zien sic, laaic duqv buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. Wuov norm ziangh hoc ninh mv mengh baeqc. Maaih ziex nzunc mbuo zoux nyei jauv mbuo yaac mv mengh baeqc. Da'faanh Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo zoux haaix nyungc, gunv muangx ei jienv zoux. Tin-Hungh haih bun fin-mienh daaih dorh mbuo, mbuox mbuo zoux haaix nyungc, gunv ei jienv zoux. Nyungc-nyungc Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei naaic, dongh benx mbuo qiemx zuqc camv jiex. Fin-mienh duqv gorngv, fin-mienh hiuv duqv mbuo baamh mienh qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh daaih nyei ziangh hoc ninh mbenc nzoih, ninh hiuv duqv gorngv Bide qiemx zuqc nyei haaix nyungc. Bide haih la'kuqv, baamh mienh mbuo haih la'kuqv. Ninh mbuox Bide oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Oix zuqc muangx longx liuz yaac ei jienv. Se gorngv mbuo mv muangx longx nor, mbuo liemh mv haiz, mbuo yaac mv haih ei jienv zoux. Naaiv se benx ndo wuov, Bide duqv cuotv loh nyei ziangh hoc mbuo buatc maaih camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem da'10 yiemc. Ninh mbuo jiex zuov loh nyei baeng da'yietv kang, aengx jiex da'nyeic kang, aengx jiex taux domh hlieqv-gaengh, dongh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh. Taux wuov gaengh ganh nqoi, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv, gan jienv, gan jauv mingh ndaangc, gan jauv mingh dangh. Fin-mienh ziang naaic leih nqoi Bide. Wuov norm ziangh hoc Bide cingx daaih nzang daaih. Dongh wuov fin-mienh dorh jienv ninh nyei ziangh hoc, ninh liemh mv hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix nyungc. Mv baac muangx, yietc nyungc mbuo hoqc zuotc se muangx. Mv gunv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo haiz mv haih benx mv duqv, mv baac muangx liuz aeqv, bungx laangc nyei ei jienv zoux. Fin-mienh mingh taux haaix, gaengh ziouc nqoi yiem wuov. Ziouv nyei fin-mienh dorh jauv mbuo, maiv gunv haaix nyungc mbuo gengh mv zuqc gamh nziex. Ziouv nyei fin-mienh dorh mbuo yiem hiuang hienv nyei sic ndongc haaix, Tin-Hungh ganh caux jienv mbuo yiem wuov, bun mbuo haih biaux duqv ndutv, bun mbuo haih duqv cuotv singx maengc. Da'nyeic diuh, da'nyeic kang jauv-louc, yie dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh fungx fin-mienh mingh njoux Yu^ndaa Mienh. Yu^ndaa Mienh mv fingx maaih ndo wuov win-wangv camv haic, I^saa^laa^en, Yu^ndaa, aav loz bun nqoi benx i guanh, dongh yiem wuov ndiev south wuov guanh, yiem naamh bung wuov guanh benx Yu^ndaa Fingx. Yiem wuov jiex wuov guanh, yiem baqv bung wuov guanh benx I^saa^laa^en. Liuz ninh mbuo win-wangv oix mingh mietc nzengc Yu^ndaa mv fingx. Atc^si^lie Hungh diuc baeng daaih, mbuo mangc gaax camv gau, mangc naaiv fangx naaiv, ninh mbuo waac fangx hnangv. Mv baac zien-zien baeng ndongc haaix camv mbuo mv hiuv. Mv baac yie haih dorh bun mbuo mangc taux gorngv, mv norm ninh mbuo mborqv mv kang jaax naaiv, Se gorngv Tin-Hungh mv mingh njoux ninh mbuo nor, ninh mbuo zutc aqv. Ninh mbuo gengh zutc. Ndo wuov nyei naaiv, mv dauh hungh, Atc^si^lie Hungh naaiv ninh henv haic. Ninh nyei baeng gengh camv haic. Ninh mbuo mborqv jaax nyei jaa-sic gengh longx gau, maaz-cie yaac longx, ndo maaih ziex nyungc henv gau. Ninh mbuo gunv nzengc ndo wuov nyei deic-bung yiem mv norm qangx. Liuz ninh mbuo douc baeng, diuc baeng daaih mingh weih jienv Yu^ndaa. Ei Yu^ndaa nyei qaqv, Yu^ndaa mborqv maiv hingh aqv. Ndongc haaix daic aqv. Ninh mbuo yietv mborqv hingh daic nor, ninh mbuo daix nzengc, ninh mbuo liemh zungv mv maaih ndo wuov, mv maaih buonv naaiv nyungc. Liuz mbuo mangc Ging-Sou yiem Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang 35 yiemc. Ninh mbuo, Yu^ndaa hiuv duqv gorngv Atc^si^lie nyei hungh daaih weih gormx ninh mbuo. Ninh mbuo daic maengc aqv, mbenc jienv ih muonz zutc nzengc aqv. Liuz ninh mbuo ziangh muonz nyei daux gaux, ziangh muonz nyei daux gaux, ziangh muonz nyei tov Tin-Hungh. Tov gau Tin-Hungh hnangv haaix nor? Mbuo mangc Ging-Sou yiem 19 zaang 35 yiemc. Wuov muonz Ziouv nyei fin-mienh mingh yiem Atc^si^lie Mienh nyei ciangv daix yietc sinx, ndo wuov nyei hietc, yietc sinx hietc waanc cin dauh. Naaiv se 185 cin. 185 cin, yietc muonz lungh njang hnangv. Tin-Hungh fungx yietc dauh fin-mienh hnangv, mv maaih fungx camv. Yietc dauh fin-mienh hnangv, yietc muonz gu'nyuoz, fin-mienh, yietc dauh fin-mienh daix daic 185 cin dauh Atc^si^lie nyei baeng. Yu^ndaa kungx daux gaux nduqc diuc hnangv. Ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo mv haih cuotv mingh buangh mv deix win-wangv, buangh mv duqv. Mingh ninh mbuo mingh mbu'ziex dauh daaih daic mbu'ziex dauh, weic zuqc wuov deix ba'laqc camv cuotv mingh. Tin-Hungh ganh fungx ninh nyei fin-mienh. Da'nyeic ndorm nziouv nyei mienh jiez sin daaih buatc benx janx-daic nyei sei nzengc mi'aqv. Dongh wuov deix baeng mingh, ndo wuov nyei Atc^si^lie Hungh fungx nyei baeng, caux jienv baeng mingh taux wuov mingh weih jienv oix daix Yu^ndaa Mienh. Ninh mbuo nyei qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mau nyei dorngx se benx ninh mbuo mienh zoqc, ninh mbuo mv hnangv wuov deix camv. Mv baac ninh mbuo henv nyei dorngx se ninh mbuo nyei qaqv yiem Tin-Hungh. Weic Atc^si^lie Hungh mangc piex Yu^ndaa Mienh. Mv daan naaic hnangv, ndo wuov nyei ninh mbuo yaac aengx mangc piex Ziouv. Ninh mbuo aengx ki Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh, mbuo buatc 19 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Atc^si^lie nyei hungh ki Yu^ndaa nyei Tin-Hungh, ki Yu^ndaa mv fingx. Mbuox Yu^ndaa, meih mbuo Tin-Hungh maiv haih njoux mbuo lorqc. Mbuo Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc qaqv laeh, maaih haaix nyungc banh zeic laeh, mangc gaax yie mbuo ndongc naaiv camv. Nyiemc suei benx yie mbuo nyei mienh, benx yie mbuo nouh gauv, buoqc zaangc yie mbuo, fu-sux yie mbuo. Mv zeiz yie mbuo daaih ziangh hoc yie mbuo mietc nzengc meih mbuo. Qaqv ki Yu^ndaa nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh biux mengh ninh mbuoqc horngh nyei qaqv bun Atc^si^lie nyei hungh buatc, fungx yietc dauh fin-mienh, yietc daaih yietc muonz lungh njang, 185 cin dauh baeng daix daic nzengc. Yu^ndaa maiv zuqc zoux yietc nyungc nyungc. 36 yiemc mbuo buatc Atc^si^lie nyei hungh, ninh nyei mbuox heuc Sen^naa^ke^lipv. Jiez sin daaih buatc ganh nyei baeng maanc daic camv gau, yietc muonz lungh njang daic 185 cin. Ninh hnangv nor zoux, ninh ziouc tuix nqoi nzuonx biauv yiem Ni^naa^we. Jiez sin daaih mbenc baeng mingh mborqv Yu^ndaa, mingh daix Yu^ndaa. Jiez sin daaih nyie daaih baeng maanc daic ndui-ndui nyei, mangc haaix yaac janx-daic, mangc haaix yaac janx-daic, mangc haaix janx-daic. Laaic ndo wuov nyei Yu^ndaa Mienh maiv zeiz mbuo ganh nyei baeng daic njang nzengc. Naaiv hnangv nor zoux, naaiv haaix dauh daaih zoux? Yu^ndaa nyei mienh zungv daaih mv taux fatv. Mbuo zungv mv gaengh duqv mingh daix ninh mbuo, mbuo ganh nyei mienh daic nzengc. Ninh liemh zeih fingv daaih, ninh gamh nziex, ninh tuix nzuonx, njoux cuotv Yu^ndaa mv fingx daaih. Se gorngv naaic muonz Tin-Hungh mv bun yietc dauh fin-mienh dongh henv haic nyei fin-mienh mingh daix daic m'deix baeng ndongc naaic camv nor, ninh mbuo da'nyeic ndorm ninh mbuo daaih mingh mietc nzengc Yu^ndaa mv fingx aqv. Yiem naaiv mbuo buatc Atc^si^lie hungh nyei baeng mv gunv ndongc haaix camv, ndongc haaix nyei camv hnangv nziouv muotc nor, maiv ndongc yietc dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh. Ziex baeqv ziex cin ziex ziux nyei mienh benx baeng, maaih cang maaih congx maaih jaa-sic ndongc haaix longx, maiv ndongc yietc dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh. Maaih haaix nyungc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo maaih sienx fim hnangv Yu^ndaa nyei mienh dongh daic maengc nyei ziangh hoc yietc zungv gueic njiec lorz Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh zungv mv zuqc zoux haaix nyungc camv, fungx yietc dauh fin-mienh daaih hnangv, liuc leiz ziangx nzengc nyungc-nyungc. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei sin. Ziouv Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang mienh mbuo gunv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux cuotv Yu^ndaa Mienh, bun ninh mbuo maaih maengc ziangh. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo jiu-baang ih jaax hnoi haih buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh yaac haih njoux mbuo. Mv dungx dorh mbuo nyei qaqv mingh hietv ganh norm dorngx, mingh hietv ganh nyungc, mingh an ganh nyungc za'eix, maiv haih tengx mv duqv. Mv nzunc naaiv da'nyeic, Tin-Hungh mv fungx fin-mienh mingh tengx oc. Mv kang sic benx cuotv daaih, Tin-Hungh mv fungx fin-mienh mingh tengx. Benx daic maengc nyei qangx, mv baac Ziouv ganh mingh caux yiem. Ziouv Yesu ganh mingh caux yiem. Yiem naaiv mbuo buatc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh ninh dingc Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nen^go nyei zuiz. Ninh dorh ninh mbuo mingh zoi bieqc yietc norm ndau wuov nyei domh nzoux kuotv fai domh da'nzauc kuotv, dongh wuov jorm haic nyei, weic zuqc mv deix buo dauh mienh ninh mbuo mv kangv buoqc zaangc hungh diex, mv kangv buoqc zaangc hungh diex nyei zienh. Dongh hungh diex zoux daaih nyei zienh wuov, ninh mbuo mv kangv buoqc zaangc hungh diex nyei zienh, aeqv, ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, zuqc naaiv Ne^mbu^katv^netv^saa nyei hungh diex dingc ninh mbuo nyei zuiz, dorh ninh mbuo mingh zoi douh-kuotv, dongh jorm haic nyei douh-kuotv wuov. Yiem 14 yiemc mbuo haih buatc taux Ne^mbu^katv^netv^saa ndau wuov nyei naaic gaax Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nen^go, Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai baaix yie liepc daaih nyei jiem-fangx fai? Ninh aengx bun chance ninh mbuo wuov deix, ninh aengx bun nzunc qangx wuov deix. Ninh haiz mienh gorngv se meih mbuo buo dauh maiv baaix yie ndau wuov nyei liepc daaih nyei miuc-fangx hnangv nor fai? Mv baac se gorngv meih mbuo laengz baaix nyiemc baaix yie nyei miuc-fangx nor, yie mv daix meih mbuo ih hnoi, yie mv dorh mbuo mingh dapv ndau wuov domh nzoux kuotv. Mv baac mbuo mangc, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor dau. Ih jaax hnoi mbuo m'nziex mv buangh zuqc hnangv naaic. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc norm qangx nor, mbuo haih hnangv mv deix buo dauh mienh lunx mienh dau nyei waac nyei fai? Maaih mienh nziex mv bungx laangc hnangv nor gorngv fai? Mbuo mangc gaax ninh mbuo mv deix buo dauh hnangv nor dau nyei waac. Ninh mbuo gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo, o, naaiv tov zuiz ndau wuov nyei, aengx doqc jienv mingh, mv gaengh taux wuov ninh mbuo buo dauh dau nyei waac. Yiem naaiv 15 yiemc mbuo buatc, mv baac se gorngv meih mbuo maiv baaix, meih mbuo liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzoux gu'nyuoz. Hnangv naaic, maaih haaix dauh zienh haih tengx meih mbuo biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev? Hungh diex yaac aengx ki ninh mbuo nyei Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv ninh mbuo buoqc zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuox ninh mbuo deix buo dauh lov, mbuo mv baaix yie nyei miuc-fangx nor, maaih haaix dauh zienh mingh njoux mbuo? Maaih haaix dauh hungh mingh njoux mbuo? Maaih haaix dauh daaih njoux mbuo? Daic aqv. Ih hnoi mbuo daaih zuqc buov benx ndau wuov nyei douz-taanx aqv. Meih mbuo maiv buoqc zaangc yie nyei zienh nor, meih mbuo zuqc buov benx douz-taanx aqv. Mbuo mangc yiem Ndaa^ni^en da'3 zaang 16 mingh taux 18, ninh mbuo hnangv nor dau. Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go dau hungh diex, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aac. Naaiv se benx dau hungh diex nyei qiex daaih oix zuqc hnangv nor, oix zuqc sienc nyei, oix zuqc zatv ganh njiec, oix zuqc taaih hungh diex. Mv gunv hungh diex ndongc haaix waaic, mv baac oix zuqc maaih suonc hnyouv yiem hungh diex nyei nza'hmien. Hnangv daaih benx pou-tong mienh dau nyei waac. O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aac, weic naaiv deix sic yie mbuo maiv zuqc dorng jienv meih tengx ganh jaiv sin. Se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. 18 yiemc, naaiv aengx gauh cuoqv hungh diex. 17 yiemc zungv cuoqv wuov hungh diex mi'aqv. 18 yiemc ninh mbuo dau nyei waac aengx gauh cuoqv hungh diex. 18 yiemc ninh mbuo gorngv, O hungh diex aac, maiv gunv ninh, naaiv se yie mbuo nyei Tin-Hungh, maiv gunv yie mbuo nyei Tin-Hungh maiv hnangv naaic zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv, yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Nduov gorngv joux waac ziangx liuz, hungh diex gengh qiex jiez gau mv fungc aqv. Hungh diex qiex jiez daaih liuz aeqv, heuc baeng mingh zorqv ndau wuov nyei m'deix daaih nzauc naaic, aengx jaa douz hiaangx-hiaangx nyei hiaangx liuz, ndau wuov siec hietc gouv dongh zinh ndaangc wuov, jaa deix douz naaic hiaangx gau mv fungc aqv. Mbuo mangc 24 yiemc. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liemh zeih nquaqv sin daaih mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh buatc mv deix ndau mbuoqc horngh nyei sic. Ndau wuov, ninh mbuo heuc baeng ndau wuov zoux douz daaih hiaangx-hiaangx nyei. Liuz aeqv, se gorngv mbuo doqc muonc mingh nor, dongh wuov ninh mbuo naaiv zorqv ndoh jienv, ninh mbuo buo dauh naaic zorqv ndau wuov nyei hlaang daaih ndoh jienv ninh mbuo, liuz aeqv, baeng gaeng jienv mingh. Heuc ninh mbuo ganh bieqc gu'nyuoz nzou-kuotv zungv duqv aqv, mv baac mv zeiz. Ninh mbuo zorqv hlaang ndoh jienv mv deix ndau wuov buo dauh lov, liuz aeqv, heuc baeng gaeng jienv mingh taux wuov domh nzou-kuotv liuz aeqv, zoi deix lov bieqc haav gu'nyuoz, domh nzou-kuotv gu'nyuoz mingh. Aeqv, douz naaic jorm gau mv fungc aqv, dongh wuov dorh mv deix buo dauh lov mingh zoi bieqc domh nzou-kuotv wuov, maaih deix zungv douz ziqv daic mi'aqv, jaam daic wuov mi'aqv. Mingh taux mingh, ndau wuov nyei zoi duqv mv deix buo dauh lov bieqc hnangv douz jaam daic ninh mbuo ziex dauh. Ndongc naaic nyei ndau wuov hiaangx. Liuz nzunc naaiv ndau wuov mbuo mangc, zorqv ninh mbuo buo dauh dapv bieqc haav gu'nyuoz mingh, mbuo mangc fangx maaih biei dauh aqv. Maaih biei dauh. Ndau wuov nyei mbuo naaiv, yiem naaiv hungh diex, yie mv doqc muonc weic zuqc maaih camv haic. Hungh diex gorngv mbuox ninh nyei baeng, A'jang mbuo ndoh buo dauh zoi bieqc wuov ndiev hnangv. Nyapc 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 m'zing, maaih biei dauh. Hnangv naaic fungc hnangv nor. A'jang mbuo zoi buo dauh bieqc domh nzox kuotv hnangv, hnangv nzunc maaih liuz biei dauh. Dongh mbuo dorh mingh wuov deix maaih ziex dauh zungv zieqc daic benx douz-taanx mi'aqv. Aeqv, zoux haaix nyungc zoi bieqc buo dauh maaih biei dauh yiem gu'nyuoz? Hungh diex ganh maiv mengh baeqc. Hungh diex ganh yaac peix fuc. 24 yiemc mbuo buatc, Ndaa^ni^en da'3 zaang 24 yiemc. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liemh zeih nquaqv sin daaih mbuoqc horngh haic naaic gaax ninh nyei caangh laangh mienh, Mbuo ndoh buo laanh mienh zoi bieqc douz maiv zeiz? Ninh mbuo dau, Hungh aac, hungh aah! Zeiz nyei, zeiz nyei. Yiem naaiv mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv, weic zuqc Ziouv Yesu mv fungx fin-mienh mingh njoux mv deix buo dauh lov. Ziouv Yesu ganh caux jienv ninh mbuo yiem douz-kuotv gu'nyuoz. Ziouv Yesu ganh yiem jienv wuov mbienx jienv ninh mbuo, douz tin-daaih mv zieqc ninh mbuo. Hungh diex buatc mbuoqc horngh haic, haeqv ninh nquaqv jiez sin daaih. Mbuo yiem wuov mv baac hnamv daaih mbuo yaac haeqv gau mbuo nquaqv jiez sin daaih fih hnangv nyei. Ninh maiv sienx ninh ganh nyei m'zing buatc. Liuz ninh cingx daaih naaic ninh nyei baeng. Yietc zungv yiem wuov nyei mienh dau daaih gorngv, Zeiz nyei lorqc, mbuo dorh buo dauh bieqc hnangv. Yiem 24 caux 25 yiemc mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Hungh diex gorngv, Yie buatc biei laanh mienh yiem douz gu'nyuoz, yangh mingh yangh daaih, yaac maiv zuqc ndoh. Douz yaac maiv hoic ninh mbuo. Da'feix wuov dauh buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Da'feix wuov dauh buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Naaic haaix dauh? Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh nyei Dorn haaix dauh? Yesu. Mv norm ziangh hoc Tin-Hungh koi mv dauh hungh diex nyei m'zing daaih bun ninh buatc. Meih ih hnoi duqv buatc yie nyei Dorn. Liuz ninh mv hiuv duqv Yesu nyei mbuox heuc Yesu. Ninh gorngv, Buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Zeiz nyei, yietc liuz ziangh jienv nyei zienh nyei Dorn, Yesu, dongh meih m'zing duqv buatc. Mv baac ninh corc zei benx yietc dauh mv duqv za'gengh fungx nzengc ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo buatc dapv bieqc buo dauh, yaac aengx maaih biei dauh yiem wuov. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo yiem jienv gu'nyuoz, douz gu'nyuoz, aengx yangh jauv jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih nyei. Hungh diex ganh nyei m'zing mangc, buatc maaih biei laanh mienh yiem douz gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih, yaac maiv guen maiv goux, douz yaac mv zieqc ninh mbuo, mba'biei yaac mv buatc zieqc. Pou-tong nor lui-houx deix qui nzengc aqv. Mbuo nyei, ndau wuov nyei, mbuo nyei mba'biei mbu'ziex diuh yaac jaam-juotc nzengc aqv. Mv baac buatc ninh mbuo longx-longx deic deic, lui-houx yaac mv buatc zieqc, mba'biei yaac buatc longx-longx deic deic, naaic zoux nyungc hnangv nor. Hungh diex peix fuc haic. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo yaac peix fuc haic. Da'faanh Yesu yiem haaix, peix fuc nyei jauv benx cuotv yiem wuov. Yesu yiem haaix, peix fuc nyei jauv benx cuotv yiem wuov. Mv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix hiuang hienv, peix fuc nyei jauv maiv haih laanh, maiv haih dangv mv duqv Yesu. Da'faam, mbuo buatc taux yietc nyungc dongh wuov mbuo jouh mbuo tov, mv baac mbuo mv buatc Tin-Hungh dau siepv-siepv nyei bun mbuo. Mbuo mv buatc dongh wuov benx cuotv siepv-siepv nyei bun mbuo. Maaih nyei, maaih benx siepv nyei, dau siepv nyei bun mbuo yaac maaih. Mv baac maaih nyungc baav mbuo daux gaux liuz mbuo mv buatc benx cuotv bun mbuo. Maaih mienh haih hnyouv namx, maaih mienh haih cai, maaih mienh haih laaic taux Tin-Hungh nyei en, haih laaic taux Tin-Hungh nyei hnamv, haih laaic taux Tin-Hungh mv guangc zuiz bun mbuo. Naaiv se gorngv taux Baulo nyei maengc. Baulo ninh ganh buangh zuqc maaih baengc hoic jienv ninh kouv gau. Ninh tov Tin-Hungh ziex nzunc, Tin-Hungh yaac mv zorqv cuotv. Tin-Hungh yaac mv zorc ninh longx. Liuz Tin-Hungh bun en caux bun qaqv ninh gauh longc. Mbuo ih jaax hnoi mbuo oix zuotc Baulo nyei ziangh maengc nyei gouv. Maaih nyungc baav Tin-Hungh mv zoux peix fuc nyei sic benx cuotv bun mbuo, mv baac Tin-Hungh bun mbuo haih maaih noic diev duqv Tin-Hungh nyei en haih gaux bun mbuo longc. Yiem naaiv mbuo mangc taux Baulo nyei maengc. Baulo maaih baengc yiem jienv ninh sin hoic jienv ninh. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh ziex nzunc. Aeqv, Tin-Hungh hnangv nor dau ninh, Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc tov Ziouv zorqv naaiv deix ceix cuotv yie nyei sin mingh. Baulo longc joux waac gorngv ceix. Ceix naaic mbuo mangc muonc joux waac-eix nor, ceix naaic dongh wuov yietc nyungc, ndo wuov hoic zuqc mbuo nyei sin, baqv bieqc mbuo nyei sin, nzemx bieqc mbuo nyei sin, zoux bun mbuo maiv mbienc, zoux bun mbuo mun, zoux bun mbuo kouv. Maaih deix ndo wuov benx hnangv ceix baqv jienv ndau wuov zaux-ndoqv fai baqv jienv zaux-nqo. Hnangv naaic zoux bun ziangh sin mau nzengc, ziangh sin donc nzengc, nyiex ga'naaiv yaac nyiex maiv duqv camv. Ndau wuov nyei weic zuqc zaux-nqo torv mv taux ndau nor mbuo mv haih nyiex duqv ga'naaiv hniev. Yangh jauv yaac aqc, tiux yaac aqc. Hnangv naaic ceix se fai ndau wuov nzemx maaih yietc nyungc bieqc mbuo nyei sin mingh aqv, zoux bun mbuo donc njiec, zoux bun mbuo mun, zoux bun mbuo kouv. Baulo ndau wuov nyei Ging-Sou longc mv joux waac gorngv ceix. Da'9 yiemc mbuo buatc, mv baac Ziouv dau yie. Mbuo buatc ndau wuov ndaangc mbuo doqc mingh, yie oix dorh mbuo mangc Baulo yietc dauh sienx fim henv haic nyei mienh. Mienh butv baengc ninh daux gaux Tin-Hungh zorc longx nzengc. Maaih ndau wuov nyei maaih mienh ndortv ndau wuov nyei gingx njiec ga'ndiev mingh muangv mingh zungv mangc daaih daic mi'aqv. Baulo daux gaux nangh daaih. Maaih ndau wuov ziex dauh butv baengc daaih, Baulo mingh mv taux daux gaux, ninh mbuo zorqv Baulo nyei ndau wuov sortv hmien nyei ndie dorh mingh haengc baengc mienh hnangv, baengc mienh longx nzengc. Baulo yietc dauh daux gaux lingh haic, zoux mbuoqc horngh nyei sic camv haic. Ninh daux gaux nyei waac zorc ziex dauh mienh nyei baengc longx nzengc. Zoux haaix nyungc? Ninh horpc zuqc daux gaux ndongc naaic lingh naaic, horpc zuqc ninh nyei baengc horpc zuqc duqv zorc longx nzengc aqv. Zoux haaix nyungc? Ninh, Baulo gueic jienv tov buo nzunc za'gengh tov, Tin-Hungh yaac mv zorqv ninh nyei nzemx cuotv. Tin-Hungh yaac mv zorqv ninh nyei ceix cuotv. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor dau ninh. Da'9 yiemc, mv baac Ziouv dau yie, meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Yie nyei en gauh longx jiex meih zuqc diev mv deix ceix, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Mbuo mau mbuo kouv nyei dorngx, Ziouv nyei qaqv gauh henv jiex naaic. Hnangv naaic, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Ninh duqv Yesu nyei qaqv nzie jienv ninh norm-norm qangx norm-norm ziangh hoc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maaih mau nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv maaih mau nyei dorngx, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv zanc-zanc nzie mbuo. Mienh longx mienh, wangc siangx nyei mienh, mv maaih baengc nyei mienh, mv maaih la'nyauv sic nyei mienh, maiv lorz Tin-Hungh, maiv jouh Tin-Hungh, maiv daux gaux lorz Ziouv. Ndaatv ngaengc nyei ziangh hoc ndaix, meih daaih ndaix meih nyei, yie ndaix yie nyei, zuov taux ndaatv nauv liuz aeqv, mbuo sai dingh njiec daaih aqv, tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh. Hnangv nor, Baulo nyei waac tengx duqv mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh naaic gauh longx jiex. Ninh nyei baengc longx daaih aqv, oix ndo wuov nyei, oix zoux haaix nyungc zoux, piatv Tin-Hungh nyei en gaux ninh longx. Hnangv nor, mv gunv mbuo haih buangh zuqc baengc, mv gunv mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc doh jienv mingh, naanc jienv mingh, mv baac duqv Ziouv nyei en caux mbuo yiem nor, gaux aqv, tengx duqv mbuo. Da'10 yiemc, yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau. Hiuv duqv Baulo nyei nzemx ndongc haaix kouv. Yie hnamv daaih kouv haic bun ninh, ninh zungv diev mv duqv, oix Tin-Hungh zorqv cuotv aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv zorqv cuotv. Liuz setv mueiz daaih Baulo gorngv hnangv nor, yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, diev kouv, diev yie nyei ceix, weic zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Haaix zanc Baulo ninh haiz ninh mau, ninh nyei ceix baqv duqv ninh ndo, baqv duqv ninh kouv, Tin-Hungh nyei qaqv taux gaux ninh longc. Tin-Hungh Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac bun mbuo mangc yiem Lomaa da'5 zaang da'2 mingh taux da'5 yiemc. Mv deix waac dengv taux Baulo gorngv nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to 15 wuov. Weic haaix diuc Baulo hnangv nor gorngv? Mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Weic zuqc ninh maaih yietc dauh sienx fim henv haic nyei mienh. Mbuo mv beiv mv duqv yietc dangh Baulo. Yie yietc dauh gengh yietc deix yaac beiv mv duqv taux Baulo yietc deix. Mv baac Ging-Sou nyei waac bun taux Baulo yaac bun taux mbuo fih hnangv nyei. Yiem Lomaa da'5 zaang da'2 mingh taux da'5 yiemc hnangv nor gorngv, weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv duqv mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, mbuo diev mun diev kouv naaiv, mbuo hmien hmuangx jienv diev, ngaatc jienv nyaah diev, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh buatc nyei. Mbuo diev duqv taux daauh taux mueiz, Ging-Sou hnangv nor gorngv, meih oix duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc ih zanc norm ziangh hoc mbuo diev jienv mbuo nyei ga'naaiv mun, nziex mbuo mv haiz, nziex mbuo mv duqv, mv baac mbuo mv piatv oc. Mbuo mv piatv. Buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Da'3 yiemc, maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic. Maiv haaix dauh maaih naanc zingh orn-lorqc. Baulo gorngv joux waac naaiv mbuo haiz aqc duqv hnamv gau oc, mv baac zien nyei. Nduov nyei, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Kungx dongh maaih mun nyei mienh hoqc maaih noic hnangv. Mv maaih mun, mv maaih kouv, mv zuqc ngorc hnaangx, mv zuqc diev kouv nyei mienh, naaic nyungc mienh naaic maiv hiuv duqv noic, maiv maaih noic. Se gorngv mbuo fu'jueiv tov haaix nyungc mbuo bun, mienh tov haaix nyungc mbuo bun, tov haaix nyungc bun, tov haaix nyungc bun, m'dauh fu'jueiv m'dauh mienh yietc liuz maiv hoqc noic. Ninh maiv zuotc duqv noic nyei jauv. Ninh yaac maiv zuotc duqv diev kouv nyei jauv. Hnangv nor, Baulo cingx daaih gorngv, mbuo nduov wuov nyei naanc zingh zoux bun mbuo hoqc maaih noic diev duqv. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh, mbuo maaih noic diev duqv mv baac mbuo mv ndortv buonv lorqc, aengx maaih longx nyei. Yiem da'4 yiemc, mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv ni. Mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh buatc mbuo horpc hnyouv aqv. Mbuo zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim aqv. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic mbuo maaih noic diev duqv, mbuo maiv guaix ninh, mbuo maiv ngopv ninh. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Naanc zingh tengx mbuo maaih noic diev duqv. Diev duqv bun mbuo duqv buatc nduov wuov nyei Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv zoux bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Da'5 yiemc, hnangv naaic maaih lamh hnamv maiv maaih, hnangv naaic maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv. Maaih lamh hnamv bun mbuo maiv piatv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc bun mbuo, yaac bun mbuo maiv piatv tin-dorngh. Maaih mienh diev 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 gau mun nyei jauv, mv maaih noic faeqv guangc Tin-Hungh, aengx mingh heuc mienh sipv mienv, aengx heuc mienh mbouv mienv, mbouv nyungc mbouv nyungc mbouv nyungc mbouv nyungc, ninh piatv mi'aqv loh deix. Diev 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 gau, aav lamh deix duqv aqv, piatv mi'aqv. Mv baac mbuo maaih noic diev duqv taux daauh taux mueiz wuov deix maiv piatv. Da'5 yiemc hnangv nor gorngv, hnangv naaic maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo maiv piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Naaiv aqv benx mbuo Giduc mienh maaih qangx mbuo haih maaih baengc, maaih qangx mbuo haih buangh zuqc zeqc naanc, maaih qangx maaih camv nyungc haih nyauv mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc diev mun nyei mienh, zuqc diev kouv nyei mienh, duqv hoqc noic. Hoqc noic bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Ih jaax hnoi maaih mienh gauh camv, dongh wuov mv zeiz dongh mbuo mv deix, dongh mbuo mv baan naaiv, gorngv taux noic meih mbuo gengh maaih camv haic aqv. Gorngv taux diev mun diev kouv meih mbuo gengh diev camv haic aqv. Mangc gaax, saauv mangc gaax mbuo nyei siemv-zingh. Cuotv seix yiem Laauh deic, jomc gau, zoux gong nduqc wuov kouv, maaih noic zoux gong lungh hnoi mingh bun nyutc pui taux hmuangx, nzuonx daaih aengx nduov wuov nyei uix jai uix dungz uix saeng-kuv ziex nyungc, aengx zouv nyanc zouv hopv bun fu'jueiv. Kouv gau, nduov wuov nyei biaux taux Janx-Taiv deic yiem ศูนย์ yaac maaih noic yiem jienv ndongc wuov kouv, janx zorqv mbuo wuonx jienv, gengh se tauv qiex yaac zietc, mv maaih nyanc mv maaih hopv ziex nyungc aqv. Aengx maaih noic diev cuotv naaic sunx daaih, aengx taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, maiv haih nzaangc, maiv haih waac, maiv haih lorz mv duqv zinh nyaanh gaux, lorz duqv deix baav yaac zoux. Yie ceng haic meih mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh meih mbuo ndo wuov mingh zoux gong bun yiem ndo wuov fioux nzengc nyei jauv. Mienh pou-tong mienh funx nor, fioux nzengc nyei gong naaic benx ndo wuov aiv haic nyei gong, benx maaih mengh dauh mengh hoc nyei gong. Mv baac Tin-Hungh mv mangc hnangv nor. Nyungc-nyungc gong m'daaih benx mbuo zornc zinh zornc nyaanh hnangv. Mv gunv meih zoux gong yiem hungh diex nyei biauv, meih yaac daaih bietv zinh bietv nyaanh hnangv. Mbuo zoux gong yiem fioux nzengc nyei dorngx yaac longx haic aqv, yaac daaih benx gong. Tin-Hungh mv mborqv jaax-zinh bun mbuo hnangv mbuo baamh mienh mborqv nor. Baamh mienh aeqv, mborqv jaax-zinh yiem mienh zoux nyei gong, zien-zien mv horpc zuqc hnangv nor. Mouz laanh mienh lorz nyanc lorz hopv, gaux nyanc gaux hopv aeqv, longx haic aqv. Mv baac dongh mbuo mingh fioux nzengc nyei mienh corc gauh maaih sienx fim, fongc horc corc gauh henv. Meih mbuo zoux duqv wuonv, zoux duqv ndo wuov nyei, maiv tuix bouc, maaih ziex dauh maaiz ndutv biauv nzengc. Maaih deix mienh guai gau, lorz gong zoux ih hnoi plorqc jienv naaiv, plorqc jienv wuov, plorqc jienv naaiv, plorqc jienv wuov, maaiz biauv ziex norm daaih taux ziangh hoc biauv ndortv mbaang waaic nzengc, guangc nzengc, yietc nyungc yaac mv maaih. Dongh wuov zoux gong hniev nyei, zoux gong dingc nyei, wuonv nyei, mengh dauh mv maaih mengh dauh longx nyei, zoux jienv mingh, Tin-Hungh tengx jienv mingh, bun qaqv bun noic mbuo, maaih ziex dauh maaiz ndutv biauv. Ni, noic naaic longx jienv haic. Noic naaic tengx bun mbuo maaih ngaih touh diev duqv zoux duqv mbuo nyei gong mingh, liuz setv mueiz daaih mv piatv. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh zoux gong kouv diqv dien hnangv faeqv guangc mi'aqv. Mienh lunx mienh biaux gong siepv gau. Diqv dien maaih dien hnyouv horpc hnyouv hnangv faeqv guangc mi'aqv, mingh lorz siang. Lorz zoux ih zanc hnoi faeqv guangc mi'aqv, mingh lorz siang. Gong mengh waaic, hnyouv waaic mi'aqv, zoux haaix nyungc mv dingc. Hnangv naaic, noic, gorngv taux noic, mbuo mv deix yietc zungv naaiv mbuo sorpc duqv nzengc mi'aqv. Mbuo sorpc paanc nzengc mi'aqv, duqv nzengc mi'aqv. Liuz aqv, zaang wuonv mv dungx bungx ndortv. Zaang wuonv mv dungx bungx ndortv. Nzutv nor waac, Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac yiem ziex norm dorngx caux longc ziex nyungc za'eix bun mbuo. Mv gunv mbuo haih duqv zipv yiem haaix kang, mbuo haih duqv zipv yiem Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih tengx mbuo fai, daaih njoux mbuo fai, longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Fai nyungc baav sic dongh wuov za'gengh hiuang hienv haic. Tin-Hungh mv paaiv fin-mienh mingh, mv baac Tin-Hungh paaiv Yesu, Yesu ganh daaih caux jienv mbuo yiem. Mbuo yaac a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Fai maaih nyungc baav Tin-Hungh mv fungx fin-mienh daaih tengx mbuo. Tin-Hungh yaac mv heuc Yesu daaih caux mbuo souv jienv yiem wuov. Mv baac ninh nyei en gaux mbuo longc, ninh nyei qaqv gaux mbuo longc, mv caa mv piatv haaix nyungc. Ging-Sou yiem da'nyeic Ko^lin^to 15 zaang 57 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Ziouv Yesu oix zuqc ndongx njimv muoc, maaih ceix baqv ninh nyei m'nqorngv nziaamv siqv nzengc. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo yiem norm seix zaangc, mbuo haih buangh nyei haaix nyungc, Ziouv Yesu hiuv nzengc mi'aqv. Da'faanh mbuo siou wuonv mbuo nyei sienx fim, da'faanh mbuo souv wuonv mbuo nyei sienx fim, mv maaih haaix dauh haih buangh zuqc dongh wuov jiex ndaangc ninh za'gengh diev mv duqv wuov, mv maaih. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac yiem da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc. Yie oix mbuo caux jienv yie, mbuo zueiz lauh dangh aqv nor, mbuo jiez sin daaih mbuo juangc jienv doqc liuz mv yiemc Ging-Sou mbuo zueiz njiec liuz dangh mbuo muangx ninh mbuo gorngv taux ndo wuov zunh box nyei jauv oc. Ninh hiuv duqv mbuo zueiz lauh aqv nor, ndo wuov mbuo haiz oix sung dangh jaaiv nor, bangc norm ziangh hoc jiez sin daaih caux jienv doqc mv yiemc Ging-Sou. Naaiv mbuo doqc jiex nyei, yie oix bun mbuo doqc Ging-Sou maac nyei nzamc Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei m'normh. Mbuo juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh aah loc buangh nyei. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Mbuo yietc zungv gorngv, Aamen fai Aamen. Ok, nor zueiz njiec aqv. Liuz juix ziangh hoc bun ninh mbuo zunh bouc nyei mienh.